Акшамларınız хайырлы olsun. Селям алейкум әрбіріңізге. Хош келдіңіз. Добрый вечер, уважаемые дамы и господа. Кене бар қайтып келді. Ешелленді жылғалар. Кене бүлбүл ерлар айтып, юрегімні қырпалар. Мешур шайырымыз Шакир Селим айтқандайын, біз айны шу дұйғыларны барден беклейміз. Үміт етеміз ки, бүгінгі ақшамымыз де айны бұл мұйтны әрбірімізге бағышлайжақ. Пускай желания, капризы всегда легко и просто исполняются. Весна приносит лишь приятные сюрпризы. И солнце каждый день вам улыбается. Пусть тепло и светло будет на душе и в сердце. А эта весна и наш концерт принесут вдохновение и хорошее настроение. Программамыздың башында яш ве истидатлы бестекеріміз Шевкет Беляловның вальсы яңғырады. В начале нашей программы прозвучал вальс молодого талантливого композитора Шевкета Белялова. Оркестровка заслуженного артиста Крыма Ризы Бекирова. Дирижер Крымда нам қазанған санат әрбабы Юнус Эналов. Иоганн Штраусның есерінен ақшамымызны девам етеміз. Летучая мышь оперетасындан Орловскийның ері. Иоганн Штраус. Тост Орловского исполняет солист Крымско-татарского государственного академического музыкально-драматического театра Ильяс Абдукадыров. Друзья мои, я очень рад, что вы пришли на маскарад. И прошу вас всех, чтоб царил здесь смех. Эта ночь дана для утех. Скучать, поверьте, здесь грешно. Одно веселье быть должно. Все заботы прочь нам должна помочь. Позабыть дела эта ночь. Радость забвений, горьких сомнений, тайна продления светлых мгновений. В этом чистом, в этом лучистом, в этом искристом золотом вине пью за свершение ваших мечтаний, за исполнение ваших желаний. Верьте, верьте мне, друзья, пью за чистых и нежных, пью за первый подснежник, пью за юные ваши года, да-да, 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 пью за ваши улыбки, пью за ваши ошибки. Пью чертям всем назло за то, что всем всегда везло. Эту чашу пью встречу нашу, за огонь во взорах, за сердечный порох. Эту чашу за встречу нашу, за веселье до утра. Ильяс Абдукадыров. Ильяс Абдукадыров. Бұнен ақшамымыз бітмей, аксіне әршейтек башлана. Үрметлі мұсафірлер Ильяс Абдукадыров өз севгі дойғыларынан пайлашмаға девам ете. Бұл сефер Энрике Каньоның ашық аскер ерінде. Ильяс Абдукадыров сейчас предстанет в образе влюбленного солдата. Энрике Каньо.
niente vuole più pensiero, niente vuole, niente spero, che tu niente se sappiato a me. Sì, sicura resta amore, non è mai più bella te. Oi vita mia, oi core, chi sto core, si state la prima amore, la prima l'orde passare te me. Scrive se me stai contenta, non pensi e sciate sola, no pensiero me consoli, cato pieta se sa pianto a me. Ah, più bella tutte belle, non è mai più bella di te. Ильяс Абдукадыров. Саламатсыз. Программамыздың девамында «Беш даққа нефес» адлы спектаклінден алынған бір парчаны dinlemеге авале етеміз. Аранжировка Эмиль Меметов, оркестровка Риза Бекиров. Сейчас прозвучит музыка к спектаклю Крымско-татарского театра «Беш-Дакка Нефес». Композитор Шевкет Белялов.
Романтик вес севгі дұйғыларны сізге невбеттеке артистіміз бағышламаға енді азыр. Франц Легар, Тебесюм дүниясы операсындан Шахзаденің ері. Франц Легар, ария принца из оперы «Страна улыбок». Сейчас тепло своего сердца и море обаяния подарит вам заслуженный артист Украины Сейтабла Меметов. Mein ganzes Herz, wo du nicht bist, kann ich nicht sagen. So wie die Blume hört, wenn sie nicht grüßt, der Sonnenschein. Nein, ist mein Schatz so blieb, weil es allein aus der Liebe Blut, sage mir noch einmal mein Herz zerfließt, oh, sag noch einmal, wie ich hab dich lieb. Wohin ich immer gehe, ich fühle deine Nähe. Ich möchte deinen Atem trinken und beten dir so süßen Seligen, dir allein. Wie wunderbar ist dein Lohn, denn das Traum schon das Sehnsucht hat, ich dir stramm, denn der Blick, ich der Stimme klang, klingt es so, wie Musik. Dein ist mein ganzes Herz, wo du nicht bist, kann ich nicht sein. So wie die Blume brennt, wenn sie nicht grüßt, der Sonnenschein. Dein ist mein Schatz so lieb, weil es allein aus der Liebe Blut, sage mir noch einmal mein Herz zerfließt, oh, sag noch einmal, wie ich hab dich lieb. Сейтабло Меметов. Sağ olun. Фуникулерның рекламасына бағышланған дүнияда тек бір ер бар. Ве елларнен оның популярлығы тек арта. Қырымда есе Лео Денсның фуникуля ерні бұйық ұсталық еле тек Сейтабла Меметов ижра ете. Хит Лео Денса, который служит рекламой, чего бы вы думали, фуникулера, стал невероятно популярен во всем мире. Фуникуля. Для вас поет Сейтабла Меметов. Yardım ediniz. La serra nella mia San Mantato, derò. Comandava le spade ancora in gratto, per farne a poco.
massa fugi te lascia star e non te cala presso, non ti struggi a riguardar. Lesti, lesti, vediamo a cazzola, lesti, lesti, vediamo a cazzola, foneccole, fonecola, foneccole, fonecola, vediamo a cazzola, foneccole, fonecola. Mashallah. Madama della terra da montagna, un passaggero si vede fracci e fracce della Spagna, io vedo te. Tirati con la fogna detta fatto, in ciel si va, si con il vento da mascatto e siamo già là. Lesti, lesti, vediamo a cazzola, lesti, lesti, vediamo a cazzola, foneccole, fonecola, foneccole, fonecola, vediamo a cazzola, foneccole, fonecola. Foneccole, fonecola, foneccole, fonecola, vediamo a cazzola, foneccole, fonecola. Салон. Всегда Благометов. Салон. Март та келді нұр сачып, қаялар түбінде наргүзлер açты. Әндіден дүнияға суқланып кезем, әр ерде илк бар қоқысын сезем. Бар кетіре юртқа ярашық, мен оңа яшылықтан олғаным ашық. Сайғылы мұсафірлеріміз бар нәғмелері әп девам етмекте. Оркестрның ижрасында Шевкет Беляловның бар келді инструменталь әсері ile айны бұ девірінің кейфиетіні бағышлаймыз. Уж тает снег, бегут ручьи, в окно повеяло весною. Засвищут скоро соловьи, и лес оденется листвою. Чиста небесная лазурь, теплей и ярче солнце стало. Пора метелей злых и бурь опять надолго миновала. Весеннее настроение дарит нам следующая композиция Шевкета Белялова «Весна пришла». Оркестровка Риза Бекиров.
Milli teatrımızın solistleri Royal Emil Mehmetov. Klarnet Eldar Ahmedov. Флейта. Заслуженная артистка Крыма Эльмира Афузова. Hürmetli misafirler, her bir insanın öz sevgi hikayesi var. George Bizet'in de Prosper Merriman'ın novelasına yazgan facialı hikayesi bütün dünyaya belli oldu. Saygılı dostlar, Carmen operasından Habanera. Бессмертное творение Жоржа Бизе и Проспера Мариме о трагической любви и страсти невероятно популярно и любимо зрителями и не сходит с афиш мировых музыкальных театров. Ария Хабанера из оперы «Кармен» для вас споет солистка Крымско-татарского театра Эмине Джевдетова.
Эмине Джевдетова. Урметлі мұсафірлер, енді есе Эмине Джевдетованың гүзел ве назик сесіні Джульеттаның образында dinlemege imkanımız olacak. Ромео ве Джульетта операсından Джульеттаның ариясы. Шарль Гуно. Вальс Джульетты из оперы «Ромео и Джульетта». Нас продолжает радовать своим голосом Эмине Джевдетова.
Эмине Джевдетова. И Юнус Эннанов. Қырым. Белкі біревлерге сен бір жәнет мекансың. Бізге есе жәнет дегіл. Қырым бізге ветансың. Ватан sevgisi ilham бережі duygulardan бірідір. Шевкет Беляловның sevgili Қырым инструменталь эсеріні оркестрның ижрасында dinlеңіз. Крым, как и солнце, один в этом мире. Крым — это степь и курганы седые. Крым — это пики вершин в Поднебесье. Крым — это море, поющее песни. Родина нам дана только одна. Пусть каждый день в нем будет счастлив сполна. Дорогие друзья, для вас композиция «Любимый Крым». Композитор Шевкет Белялов.
яңғыраған әсерні оркестр үшін ишледі Риза Бекиров. Солисты. Скрипка Ибраим Араваджиев. Рояль Эмиль Меметов. Кларнет Эльдар Ахмедов. Ve devam etemiz. Асан Беляловның ады milli sanatımızda herkesге bellidir. Ama bugün siz onu başka amplуада göreceksiniz. Imre Kalman, Prinsessa Цирка оперетасından Mr. X'ның ариясы. Имре Кальман. Ария мистера Икс из опереты «Принцесса цирка». Исполняет солист Крымско-татарского театра Асан Белялов. Снова туда, где море огней, снова туда с тоской своей. Светит прожектор, фанфары гремят, публика ждет под акробат. Со смертью играю смелый, дерзок мой трюк. Все замирает, все смолкает вокруг. Слушая скрипку, дамы в ложе вздохнут. Скажут с улыбкой храбрый шут. Да, я шут, я циркач, так что же? Пусть меня так зовут вельможи. Все они от меня далеки, далеки. Никогда не дадут руки. Смычок опущенный, мелодия допета. Мой конь, как птица, по кругу мчится. Дождем душистым на манеж летят букеты. Но номер кончен, и гаснет свет. И никого со мною рядом нет. Цветы роняют лепестки на песок. Никто не знает, как мой путь одинок. Сквозь снег и ветер мне идти суждено. Нигде не светит мне родное окно. Устал я греться у чужого огня. Ну где же сердце, что полюбит меня? Живу без ласки, боль свою затая. Всегда быть в маске. Судьба моя.
Урметлі мұсафірлер, Кармен әсеріне текрар қайтмаға теклиф етеміз. Ләкин шымды Асан Беляловның ижрасында Тореадорның бейтлеріні dinleyecekmiz. Куплеты Тореадора из оперы «Кармен» Жоржа Бизе исполняет Асан Белялов. Seigneur, Seigneur, carabelos va. Appela ta rêveuse, que ben s'enterre, pour plaisir, la caméra, la seca blanc de jour de fête, le seca blanc de bas. Le spectateur perdant la tête, le spectateur se pied baleine. Allons, engarde, allons, Toreador, engarde, Toreador. Il songe bien, il songe combattant, que une rare te regarde, d'être qu'elle a monté Toreador. L'amour t'attend. Toreador, engarde, Toreador. Il songe bien, il songe combattant, que noir te regarde, d'être que l'amour t'attend. Toreador, l'amour t'attend. Se lance, quand ça passe vite. Parle de restessant, le devoir se lance et bande descente, bande de tourelle. Il se lance, entre frappe, un cheval roule, entraînant ton picador. Un bravo taureau, pour la foule, le devoir se lance et bande descente. Se commence à se bonderille, de voler le corps, à ce que ballon descend. On s'en sort, en franchit les ruelles, elle est encore maintenant. Allons, engarde, allons. Songe combattant, que il noir tout regarde, d'être quel amour t'attend, Toreador, l'amour t'attend. Toreador, engarde, Toreador. Songe bien, songe combattant, que il noir tout regarde, d'être quel amour t'attend, Toreador, l'amour t'attend.
Sevgi duygusundan gayrı yaxşı şey var mı bu dünyada? Bizim fikrimizce yok. Ve daima öyle de olup kalsın. Любовь. Что может быть дороже на свете? Что может быть прекрасней и важней? Когда два сердца любят на планете, весь мир добрее и нежней. Сейчас для вас прозвучит инструментальная пьеса с прекрасным названием «О любви». Композитор Шевкет Белялов. Солист оркестра Эмиль Меметов. Бродвейнің санасында ең çok саналаштырып көрген есірінен бүгінгі программамызны девам етеміз. «Призрак оперы» мюзиклындан Кристина ве Раульның дуэтini тақдим етеміз. Мы продолжаем программу с самым популярным мюзиклом в истории Бродвея. «Призрак оперы». Дуэт Кристины и Рауля. Встречайте на сцене Эмине Джевдетова и Ильяс Абдукадыров.
Despite it feels I'm here, nothing behind you. My words will warm and calm you. Let me be your freedom. Let daylight light your peace. I'm here with you beside you, to guard you and to guide you. Shelter, let me be your light. You safe, nobody find you. You'll feel safe right behind you. All I want is freedom, a world with no more night, and you always beside me, to hold me and to guide me. Then say you'll share with me one lifetime. Let me lead you from your solitude. Say you'll meet me with you, each from you. Anywhere you go, let me go too. Christine, that's all I ask of you. You share with me one lifetime. Sighs and water will follow you. Shine each day with me, each night, each morning. That's all I ask of you. Love me, that's all I ask of Эмине Джевдетова. И Ильяс Абдукадыров. Қырым ана топрағымызның ән сабасы, әмде гежесі, өз тылсымлы дүлберлігі ile эпімізні айретте қалдырмақта. Шымды яңғырacak әсер айны bu mevzu ile sık bağlı. Қырым гежелері оркестровка Риза Бекиров, аранжировка Эмиль Меметов. Крымские ночи волшебны. Именно они вдохновили молодого композитора Шевкета Белялова в написании следующей композиции «Крымские ночи».
Milli teatrımızın orkestri. Royal Emil Memetov. Оркестровка Риса Бекиров. Hayatımızın manası sevgidir. En kıymetli duygulardan biri sevgidir. İlham verici de elbette ki sevgidir. Aynı bu nazik duygular ile programımızın ikinci kısmına geçemiz. Два одиноких сердца грели лишь мечты. Разве ж знали мы, мир — это я и ты.
Невероятно популярным и любимым хит Берта Кемфорта стал благодаря Фрэнку Синатре. В нашей же программе ее исполнит Ильяс Абдукадыров. Strangers in the Night. İcra ete İlyas Abdukadırov. Strangers in the night, exchanging glances, wandering in the night. With rosy chances, we may share love, because the night was through. Something in your eyes was so inviting, something in your smile was so exciting, something in my love told me I must have you. Strangers in the night, the lonely people, we were strangers in the night. Up goes the moment when we celebrate hello. Little did we know, love was just a glance away, warm embrace and dance away. And ever since that night, we've been together. Love is at first sight, in love forever, eternal, so right, for strangers in the night. Love just a glance away, warm embrace and dance away. Ever since that night, we've been together. Love is at first sight, in love forever, eternal, so right, for strangers in the night, for strangers in the night. For strangers in the night. Оскар ве Грэмми мукафатына 25 кере наил олонган Стиви Вандерның en belli йырны dinlemege teklif etemiz. Одна из немногих песен, получившая музыкальный «Оскар», а ее исполнитель – 25-кратный лауреат премий Грэмми. Самый известный и популярный музыкант в мире Стив Уандер подарил вечную жизнь хиту, которая прозвучит в исполнении Ильяса Абдукадырова. I just called to say I love you. No New Year's Day to celebrate, no chocolate cup candy hearts to give away, no first of spring, no song to sing. In fact, it's just another ordinary day. No April rain, no flowers bloom, no wedding Saturday within the month of June. But what is something true, made up of these free words that I must say to you. I just want to say I
no summer sky, no warm July, no harvest moon to like one tender August night, no autumn breeze falls on you, to fill your heart feel like the post of heaven do. No moon's night, no sun here, not even thanks to all the Christmas joy we bring. But for disease falls on you, don't fill your heart with what like was gonna never do. I just want to say I love you. I just want to say how much I care. I just want to say I love you, and I mean it from the bottom of my heart. I just want to say I love you. I just want to say how much I care. I just want to say I love you, and I mean it from the bottom of my heart. Oh, my heart. Oh, my heart. Songs. İlyas Abdukadırov. Ильяс Абдукадыров. Sevgi bu elbette ki бақыттыр. Ләкин истесек те, истемесек те, sevginin başka tarafı da бар. Bu gam keder, yalnızlık ve hasretliktir. Карлос Альмаранның sevgi hikayesi ile akşamımızı devam etemiz. Ты всегда была смыслом моего существования. Обожание тебя было моей религией. Без тебя я не выживу. Дорогие друзья, для вас звучит инструментальная версия истории любви Карлоса Альмарана. Orkestrning icrasında History de Amor. Sanada Milli Teatrımızın solisti Eldar Ahmedov.
Мемедов. Эльдар Ахмедов. Tekrarlanmaz Эльдар Ахмедов. Менің жесіне Невбетеки ерінің сөздері залда отырған ханымлардан кімсені первасыз қалдырмас. Саңа, тек саңа юрегім айыт, өмірімнің манасы сенсің, қалбімнің севдасы сенсің, менің дүниямда тек сенсің. Самые милые и очаровательные. Для тех, кто нашел свою любовь, и для тех, кто еще ищет, для вас звучат строки следующей песни. Чувствую в воздухе твой аромат. Сейчас я знаю, я не хочу тебя потерять. Для тебя буду жить. Мое сердце лишь тебе принадлежит. Перте, сіз үшін ерлай, сей табла Меметов. Сей табла Меметов. Sente nell'aria profumo di te, piccole sole vissute con me, ora lo so, non voglio perderti, quella dolcezza così senza età. La tua bellezza rivale non ha il cuore mio, voglio soltanto te, per te vivrò, l'amore vincerà, con te mille notti di serenità, fare quella che mi chiederai, andrò sempre dovunque t'andrai, caro tutto l'amore che ho per te. Dimmi che tu già il futuro lo sai, dimmi che questa è la fine ormai. Senza di te non voglio esistere, per te vivrò, l'amore vincerà, con te avrò mille giorni di felicità, mille notti di sera.
Сейдабла Меметов. Дилайланың икеесі Том Джонстан башланды. Оны Муслим Магомаев, Филипп Киркоров, бүгін есе милли санатымызда алтын сес сайыбы Сейдабла Меметовның ижрасында девам етежек. Эта история началась с Тома Джонса. Ее подхватил Муслим Магомаев, Филипп Киркоров, и сегодня ее продолжит Сейдабла Меметов. Дилайла, Сейдабла Меметов. I saw your light on the nights that they passed by your window. I saw your flickering shadows all over the blind. She was my woman. I should see why what can I wake up my mind. My Delilah. Why, Delilah? I could see the call was not good for me. But I was lost like a slow that my God of free. Heartbreak of devils that mantra away I was fighting. I was the stick to her hopes and softens the door. She stopped laughing. I felt the knife in my sandals dropping the more. My Delilah. Why, Delilah? So before they come to break down the door, forgive me, Delilah, I just can't take it anymore. She stopped laughing. I pressed the knife in my hand, it's slashing the more. My Delilah. Why, Delilah? So before they come to break down the door, forgive me, Delilah, I just can't take it anymore. Forgive me, Delilah, I just can't take it anymore. Алтын сес сайыбы Сейдабла Меметов. Біз есе концерт программамызны девам етеміз. Веда біргелі Сейдабла Меметов. Сейдабла Меметов. Абба тақымы кечкен асырларының музыка санатында айры ерні ала. Оларның эфсаневи әсерлерінден құрылған попуринен бүгінгі программамызны девам етеміз. Группа «Абба» – самый успешный шведский музыкальный квартет, достойно пополнивший зал славы рок-н-ролла. В нашей программе прозвучит инструментальная версия попурри самых известных хитов этой легендарной группы. Оркестровка Ибраим Арабаджиев. Дирижер Ибраим Арабаджиев.
театрымыздың оркестрі. Дирижер Ибраим Арабаджиев. Sevgi ne derecede күчлі olғаны нәфбетеке ернен избатламаға ашықамыз. Селин Дионның инже ве романтик репертуарына бізні Эмине Джевдетованың назик ве қабилетлі сесі далдырacak. Не только девушки любят ушами, но и мужчины тоже. В репертуаре Селин Дион есть именно такая песня. В нашей же программе эта песня прозвучит в исполнении Эмине Джевдетовой. Power of the Love. There is space in the morning of flowers sleep and tight. I wrote in my life on the night as I look in your eyes. I hold on to your body and feel each move you make. You
Эмине Джердетова ve İbrahim Arabacıyev. Аятымыз чешет түрлі хатырлавларнен бағылы. Концертімізде Мешур Ерджи Демис Русасының хатырлавлары Асан Беляловның ижрасында яңғырай. Я живу от воспоминания к воспоминанию, прошедшими днями, когда наши сердца могли многое отдать. Я живу от воспоминания к воспоминанию. Сувенирс. İcra Асан Белялов. Асан Белялов! A lonely room in an empty chair, and all the days so hard to bear. The things around me, they seem remain behold. The best and hurry used to be. From souvenirs to more souvenirs, I need. It is the living our hearts hard to read. From souvenirs to my souvenirs, I live with dreams and left behind. Oh, keep on turning in my mind. They'll be here in all the years. Now they show the holds me near. And when a loneliness has come to take your place, I close my eyes and see your face. From souvenirs to my souvenirs, I need. The days to live in our hearts hard to leave. From souvenirs to my souvenirs, I live with dreams you left behind. Oh, keep on turning in my mind. From souvenirs to my souvenirs, I live. The days to live in our hearts hard to give. From souvenirs to my souvenirs, I live with dreams you left behind. Oh, keep on turning in my mind. Асан Белялов. Sağ olasın. Алманияның ең белі ве популяр Scorpions адлы рок-группаның ижанына кечмеге теклif етеміз. İnanmazsыз, ama bu takımının coşkun hareketlerine bakmazdan sevgi duygusu оларға да ait. Я все еще люблю тебя. Именно об этом поет солист легендарной группы Scorpions. В нашей же программе эти слова прозвучат из уст Асана Белялова. Still loving you. Асан Белялов. It's time to remake love again. I will be there. I will be there. Love, only love can bring back the love someday. I will be there.
to fight. Do we make love again? I will be there. I will be there. Love, only love can be love someday. I will be there. I will be there. It coming all the way from the start. I will try to change that thing that killed our love. A bright heart for both, and a thing that I get through. It's a really no change. No start on the game. I'm loving you. Right, better try to trust in my love again. I will be there. I will be there. Lord, our love just to be strong on the way. I will be there. I will be there. Here it comes again, all the way from the start. I will try to change that thing that killed our love. A bright heart for both, and a thing that can get through. It's a really no change. The start of the game. Here it comes again, all the way from the start. I will try to change that thing that killed our love. Yes, I brought my bow, the soul that I can get through. It's a really no change. The start of the game. I'm still loving you. Асан Белялов. Дирижер Ибраим Арабаджиев. Асан Билялов. Монсеррат Кабалье ve Фредди Меркьюри.
Оларның бераберлікте ижра еткен Барселона ері әр кезіні айреті қалдырып, музыка тарихінде әбеди қалды. Ләкин Қырым татар милли театрының солистлері Эмине Джевдетова ве Асан Белялов олардан артта қалмайып, айны шу ерні ижра еткенде бізім юреклерімізні ғұрурнен толдыралар. Всемирный хит «Барселона», написанный Фредди Меркури и посвященный Монсеррат Кабалье, в течение многих лет успешно исполняется солистами Крымско-татарского театра Асаном Беляловым и Эмине Джевдетовой. I have this perfect dream. Sogno amor This Dio, dream was me and you. Palioasa stasa qui, I told the world to see istinto magioma, miracles and such. My guide and inspiration. now My my dream is slowly coming Let the sounds begin. When you're running now, guide us forever, guide us forever. Reach my dream, oh,
Эмине Джевдетова. Весан Белялов. İşte hürmetli misafirlerimiz, bar nağmeleri konser programmasını Milli Teatrımızın orkestri yaraştırdı. Дирижеры. Заслуженный деятель искусств Республики Крым Юнус Эннанов. Programның ikinci bölümünde yankıragan eserlerini orkestr için işledi ve dirijorluk yaptı İbrahim Arabacıyev. Солистler. Ильяс Абдукадыров. Hasan Bilalov. Эмине Джевдетова. Ve Ukrayna'da nam kazangan artist Seytabla Mehmetov. Bugünkü konsertimizni alıp bardılar. Acayip Pedulber Elvira Ametova. Ve Süleyman Umerov. Bugün yankıragan instrumental eserlerinin müellifi yaş bestekarımız Şevket Bilalov. Programmanın rejissörü, Milli Teatrımızın bedi rehberi, Ukrayna'da nam kazanan sanat erbabı Bilal Bilalov. Hürmetli misafirler, sevimli seyircilerimiz, bugün bar günlerimiz bitmeyi, aksine her şey tek başlana. Görüşkence. Sağ olun, kalınız.